Ɛnɔ canɛ gaat ti ŋuan kɛn canɛ kɛ luth kä kɔn tɔ kɔn rɛy malä. Kä nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ nyieeny kɛ kɔn walɛ kɛ deni. Deni ti pɛy kɛ ɣɔk tɔ. Kɛ deni tëëdi. My question to mal anan dɔ̱ŋ lät kɔn kä Köpɛ. Malun in ji̱ Köpɛ min nan lanɛ yɛ wä ci nɛ yɛ gɔ̱rä. Min ɛ yɛ la ti tiɛni thi̱n. Ala tëk nan ɛ ci tuɔɔk dhɔran. Mëë ci gaat kɔn buɔ̱m buɔ̱m diaal cikɛ nä. Cɛ lɔc nɛɛni ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ cɛ kɔ woc cäŋ. Kɛ jɛn tëk mi cär kɛn ɛmɔ. Ɣän in täämɛ ta̱a̱ kɛ mi tɔt mi bä näärä. Ni mak bäny col. Go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th tɔt. Kɛ ɣöö ca nɛn kɛ kɛn i̱ tin kɔn dɔ̱ŋ jäl kɛ team Gat Ga̱a̱c Kɛɛl. Ciɛ kɛ kɛn i̱ tin kɔn in ti la nɛ Gat Nyalɛw. Tin kɔn Gat Nyalɛw tɛkɛ mal mi lɛl kä Köpɛ. Kä ŋuɔ̱t ɛ la wä nak kɛ gat Köpɛ dee in kɔn dɔ̱ŋ ci ben wi̱c. Ɣän dee närä ni mak dee jiɔŋ ɣän nɛmɛ cɛn ɛ support. Kumɛ mi la kumɛ Salva Kiir ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ jɛ. Cɛn a ŋa̱c na raan ɔ dɔ̱ŋ dee ti jal kɛɛl kɛ jɛ today. Kɛ ɣöö gaat cieŋ jɔw i̱ tëë kɔn tëë ca nä rɛy kal dhɔl lɔny col ba̱ŋ ku la dämuɔɔr. Amäni puɔ̱nydɛ ɛn dhɔl lɔny col. A ɣöö dɔ̱ŋ dee riɛl la today. Ɛn ɣöö i̱ ɣa̱c ɣöö biba. Ciɛ ɣa̱c ɣöö biba anyway. A ɣöö dɔ̱ŋ dee ti jal kɛɛl kɛ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ɛ guɔ̱t dhɔt Dɔluɔny kɛ Dubabɛ kä Jubɛ. Cuɛ gaat cieŋ jɔw i̱ diaal cuɛ kɛ näk mɛn kä luaak bi dɔ̱ŋ da yom. Ŋän I'm not believe it, to be honest with you. Kumɛ Salva Kiir mɛ kɔn ɛ ti kɔn la nɛ ite ɣɔw kɛ mi cɔal i̱ den i̱ ɣa̱c ɣöö support. Ɣöö guiy nɛ ɣa̱c ɣöö thilɛ raan mi cɛ nä. Ɛ party mi dɔ̱ŋ thilɛ raan rat mi cɛ nä. Kä ɛ party mi la nak ni jɛ kɛ kɔn kɛɛl. Dɛn ɛ la rɔɔn ɛnɛ kɔn ɛ tin kɔn dɔ̱ŋ cuŋ kɛɛl ci cuŋ ni nɛy kɛ party lɔŋ. Lɔŋ nɛy ni riɛk tɛ kɔn tɛ ci tuɔɔk. Rɛy kal tɔ lɔny col. Tɛkɛ dhɔl cɔp kɛ 20. Ti ŋuan a dhɔl cieŋ jɔw thin alɔŋ. Tɛ gat dämaari cäŋ kuɔth tɛkɛ wut tɛ thin. Kɛ kɛn survivor ni tɛ kɔn tɛ ci kään. Rɛy kal tɔ lɔny. Lɔ lɔny col baŋ ɛ wut. Kɔ nhɔw jɛ ɣöö nɛnɛ mi tëëk turu mi ci jɔɔy. Dee gaat cieŋ jɔɔy ti kɔn daa tɛk kɛ mi gɔaa mi dee jɛ. Ci Dɔluɔny ci jiɛɛn kɛ kumɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir mi kua disagree kɛ Salva Kiir mɛn mi cärɛ kɛ mi wal mi. Mɛn tɛm mi tɛ kɔn ruac lɛ na ran cien däm ni support kɛ kumɛ dun. Yɛn ɛ Riek Gai kɛ kuëth Nyalɛw. Mi ŋuɔn nɛn gaat Köpɛ. Kumɛ mëë tok gaat Köpɛ näk ni kɛ 2013 mɛn mi cärɛ kɛ mi walɛ mɛ. Ɛ kumɛ mi tëëdi mi dee ti dämuɔ thok kɛ jɛ ɔ bi ɛ kui̱. Ɛn ɣöö nɛnɛ ci ram mi bumbum dhɔrun min kula waŋ cieŋ. I̱ ci jiɛɛn. Cä rɛ mi kuɛth yɛn gat ri tëë ci li̱w piny ɛn ciɛ lɛl yɛn ŋu. Gat col mi cɛ tuɔɔk nɔ. Mi lat i̱ ji̱ walɛ ɛ ɣän yɛ baŋ nyaarɛ ŋäc ŋä gɔaa. Mëë ti kä Jubɛ ci kɔn ruac ci mi jiök ti kɛ juey. Kan waŋ dɔ kum kɛ ji̱ kɛ ŋa̱c ji̱ thil gua̱a̱m dɔ̱ŋ mi ti duɔ̱ɔ̱r jiäk thi̱n mi ci Dɔluɔny mi ci jiɛn cäŋ ɛ pan. Kɛ jɛn Dɔluɔny mëëdan ɛ la truk. Ɛ tekɛ Jubɛ mëëdan ɛ la bä nɛy diaal bɛ lɔ̱ŋ kɛ kädɛ. Kä kɔn ji̱ gɔal bäny joc diaal. But mi ci jiɛn kä ci ŋä jiök ti tɛk mi bec puɔ̱nydu cä dee guɛ jɔɔr. Cä cuɔ̱ŋ uncle. Mi cɛ wä kä Köpɛ ka̱n dhɔr mi bäl la wa cäŋ. Kɛ ɣöö maar ɛ cäŋ nyɛ ja̱a̱n nyɛ tap rɔm yɛn mëë cɛ nyiee kɛ cɛ kɛ luɔc cäŋ. Cikɛ ben cuɔ̱ŋ la nyier cie man nyaŋ kɛ kui̱dun. La jiɛk rɔɔdä ŋa̱n nyɛ nyaadun mi gɔaa kɛ ɣöö puɔ̱ny maar cɛ yɛ lätdi kä. Kä kɔn gaat kɛ lät nɛ yɛ kä mɛn mi cärkɛ ɛn täämɛ. Kɛ thil ja̱a̱ŋ ti ŋäcnɛ kɛ ŋäcnɛ ni yɛ yɛn cie man dɔɔni nya nyaarɛɛt. Ciɛ yɛn cie man nyɛ tabaŋ. Ci nɛy cieŋ gua̱a̱ni nyaarɛɛt ci nɛy kɛ ŋäc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ka̱n nyaarɛɛt. Ka̱n rɔm cieŋ gua̱a̱ni ni ja̱a̱ŋ ka̱n rɔm bo̱o̱r kia rɔm. Yɛn näärä kɛ ca kuɛn tetdädun. Mɛni nyɛ tap ca kuɛn ɛ wut jäŋä and then jɛ wä luny jɔk kɛ gaat kɛ mëë ci cɔw dee li̱w. Kɛ nyal mi ci cɔw dee li̱w la luny dhorun. Cɛ luny jɔw kɛ nyieny ɛ tap da̱ŋ ŋuan ti ŋäc yɛn pa̱nykiɛn. Thilɛ gua̱lenikiɛn ca luɔ̱ny ɣɔ̱k kɛ kɛn yɛn gua̱leni kɛ kɛn yɛn wa̱a̱yni kä kɛ kɛn yɛn maleni kä kɛ kɛn yɛn nääri kä nyieny ɛ tap. Kä kɔn gaatkiɛn ɛ nyieny ɛ tap kɔn diaal. Ɛ lä nɛy ni cieŋ kɛ wec kä puɔ̱ny nɛy nyɛ tap ba̱a̱ŋ. Kɛn nyiee kɛ diaal cikɛ dap kɛ dhɔl kɛn diaal ca thok duëël ya cuŋ kɛ wä dap ni nyier. Ɛ nyi mɔɔr run ni nyɛ tap. Ci dämaari tɛr ɛ ciek mi di̱i̱t. Ɛ ciek thok duël ciɛ nyɛ tap. Ko̱r ma nya biɛl nyɛ nhial, nyɛ nhial wuɔth ɛ ciek thok duël ciɛ nyɛ tap. Nyɛ nhial kɔaŋ ca̱a̱ny ciɛ cäŋ kuɔth luaak. Ɛ cäŋ kuɔth nyɛ pal. Ɛ ciek thok duël nyɛ tap ba̱a̱ŋ. Nyɛ cuɔl tut. Ciɛ gɔɔk nyɛ ga̱a̱y. Ɛ ciek thok duël nyɛ tap. Mäni diaal ɛ tɔ̱ mi ca nyiëëkiɛn kuɛn thilɛ ja̱a̱ŋ ti ka̱m kɛ gua̱leni ni kiɛn. Ka̱m kɛ kɛ yɛ yɛn ciɛ joc. La nɛ yɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ciɛ nyɛ tap ba̱a̱ŋ diaal. Näärä kɔ kɛ yɛn. Mi tëëk mi tuɔɔk mi ci nɛ yɛ go̱r. Bakɛ yɛ la thuɔ̱k. Ɛn la̱rɛ ni yɛ ji̱ min cieŋ kumɛ min cuŋ thi̱n support. An kɔl ɣöö duun Dɔluɔny ɛ ca näk ɛ kumɛ Salva Kiir. Kä carɛ närä ni Dɔluɔny cuɔl ba̱a̱ŋ ɛ wut. Carɛ Gatluak bi dɔŋ da yom, Gatluak bi dɔŋ da yom ɛ te nɛy kä dɛny jɔk. Kɔn ciɛ nyaarɛɛt puɔ̱nynɛ Gatluak kɛn mi but ɛ kɛn ben dhɔra. Gat i̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gatluak bi dɔŋ. Gat ciɛ ŋu thuɔ̱k mi cɔal i̱ Nyagual. Ci man ɛ jiö mëëdan Nyaarɛɛt nyɛ tap ɛmɔ. Kulɛ tekɛ gaat kɛ tɔ̱rɔ̱ ɛ jɛn ɛ rɔm yɛ puɔ̱nynɛ Nyaarɛɛt. Bi dɔŋ mëë cɛ ŋɔ kuɛn cɛ nyɛ tap cɛ jiö käm ni ŋä gat mi gaat kä bɛ rɔm. Cua ŋä ka̱m Nyaarɛɛt. Cu Nyaarɛɛt cuɛ kä rɔm ni kä nyɛ cuɔɔl. Ɛmɛni nyɛ baŋ ɛmɛni ji̱n Gatluak. Ram ɛ kän rɔm ɛ Nyabil ɛ kula gat i̱ tɔt. Nyiee Nyaarɛɛt nyɛ tap ɛ tɔ̱ mi cia kɛ nɛn ɛ cäŋ ɛmɛ. Cuarɛ wä kula kuɔmɛ kɛ kɛ. Ɛ cäŋ ta̱a̱ jɔɔr. Kɔn mi la wä nɛ wi̱i̱ ma kaat, la wä nɛ cieŋ juɔc wi̱i̱ ma kaat. La wä nɛ kɛ dhɔr gual da yom tap juɔc. Ɛ jɛn ɛmɛ mëë la wä nɛ wi̱i̱ ma kaat kɛ cäŋ mi cal i̱ Nyagual mi ŋäc tëë dhɔaarɛ. Man Gatluak bi dɔaŋ mi ŋäc tëë ciëndɛ. Mi ci nɛ jiɛɛn, ci nɛ jiɛɛn dhɔra wi̱i̱ kɔn i̱ wuɔr wɛ anan kä dɛny jɔk. Ci nɛ jiɛɛn kä nukta wä nɛ wi̱i̱ ma kaat. La wä nɛ jay ni dhɔr gual bi dɔŋ da yom. Kɛ waŋ ɛn gɔaa na la nyuɔth kɛ nɛ yɛ ma dɔɔnda ni Nyagual. Nyagual ɛ cieŋ mi gɔaa. Mi ci Gatluak bi dɔaŋ ɛ ci jiɛɛn. Kɛ jɛn kumɛ wut ni mɛ cɔal i̱ Salva Kiir. Kä ci Dɔluɔny cuɔl ba̱a̱ŋ ɛ la jiɛɛn ka cieŋ joc diaal bikɛ wee wä nɛ i̱ dhɔr Dɔluɔny. Cɛ lɛni jiɛɛn kɛ jɛn kumɛ Salva Kiir mɛ. Ankɔl mi ti ti kam nhial walɛ i̱ tëë kɛ kumɛ Salva Kiir. Mi no̱o̱ŋ gaat tin kɛl kɛɛl in la rɛɛni tin ci duɔth wi̱i̱. Ci lɔcdɛ jɛ dee mi tɛth kɛ ji̱ kɛ näk ran. Kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö bi na ruac kɛ thuɔ̱k. Ɣän i̱ cäŋ ɛ dan ɛ dɔ̱ŋ ya jɔɔc ɣöö kɛ kɛn yɛn ɛ tin kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö dee yɛn kumɛ kiɛɛr dee yɛn ɛ naŋ wi̱i̱ cä rɔɔdɛ distance kä ji̱. Cäŋ ɛ ni tal kun cä yɛ yɔt cä yi go̱o̱r kä Facebook. Okay. Bä yi guiy ɛ ɣöö ŋu mi caari kɛ kui̱ mi cär kɛ kui̱ mɔ ji̱n ji̱n diet. Ɛ cieŋ ken wä kä Salva Kiir, ken wä kä Salva Kiir dit gaat kɔn dit kä la cumɛ. Dit ɛ lɔŋ. Dee irɔm kɛn gaat kɔn. Gaat diaal kɔn la gaat cieŋ jo̱o̱c tin ŋa̱c kɛ tëk. Kä ŋa̱c kɛ nɛy tëë kɔn dee ji̱ jiɛɛn ko 2013. Uncle Bäŋ thil ram mi cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. I'm very sure. Ɛ kunɛ ɛ kua̱r ɔdɛ päl ŋa̱ ram mɛ la nyanyadun ni jɛnɛ. Gaat tin kɔn la gaat cieŋ jo̱o̱c tin ŋa̱c kɛ riɛk ɛmɛ. Kä gaat tin kɔn dɔ̱ŋ ci gua̱nikiɛn luth. Ɛ rɛy ri känɛ mɛ cɔal ko 2013. This time ɛ ci na bɔ ruac kɛ nɛy ti nanan. Biɛ la tuɔɔk ni dhɔrun mi tëëkɛ mi dee dhɔrun dee wuɔth pi̱w. Biɛ tuɔɔk ni cäŋ bi kulɛ wee wä kɛ jɛ. Nɔmɔ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ bɛ kɔn pen maar. Kɛ ɣöö yɛn dɔ̱ŋ kunɛ i̱ support ni Riɛk Macar. Ku raan cuɔ̱ɔ̱ŋ jɔk raan ɛmɛ ci li̱w. Gat ga̱a̱c mɔ maar. Dee lar ɣöö te kɔn kɛ mar ŋuan. Kɛ ɣöö kɛn nyieny ɛ tap. Ka̱n kä kuɛn gua̱th ti nanan. Ka̱n kä kuɛn gua̱th ti nanan ɛ nyieny ɛ tap ba̱a̱ŋ. Mi wä kɔn kä agegɛ. Ram ɛ a kuɛn cie yɔl kä ruaadɛ maar. Ɛ jɛn ca kuɛn cie buɔr both. Ɛn puɔ̱nydɛ nyɛ paldɛ ɛn kuɛn luak ko kɛ jɛ Riɛk Ga̱a̱c ko. Cɛn kuɔth luak ran. Di̱t ɛlɔ̱ŋ dhɔr gɔal ko̱o̱k dia̱ŋ. Ɛ gat nyɛ paldɛ ɛn nyɛ pal guur maar jɛ. Ɛ gat mal leni cäŋ kuɔth. Luak ko kɛn gua̱a̱r ca kamdiɛn ca idäk kɛ wuɔr ɔm ba in ti gɔw. Kɛ kɛn cikɛ kuɛɛn kɛ nyieny ta ba̱a̱ŋ ti gɔw ti la nyier ti luɔ̱thkɛ. Ti ca rɔm gɔaa lɔ̱ŋ mandiɛn. Ti gua̱a̱r kɛn luaak koc ca rɔ̱diɛn liŋ gua̱a̱th nan kän gua̱a̱r kän mi ɣööth cieŋ buur. Tɛ wi̱i̱ kɔn wuɔr wɛ̈k kä dee jɔk. Kɛ bikɛ thiee kɛn luaak kɛ gua̱a̱th nan. Kɛ ci luɔk cɛ kuɛn kɛ Nyanya Taban kä ci gua̱a̱r cɛ kuɛn kɛ Nyanya Taban. Tɛ lɔcdiɛn kɛ mänkiɛn kä ciaaŋdiɛn ro̱ŋkɛ luaŋkɛ rɔ. Dee la rɔ dhɔr gɔal kɛ dia̱a̱k mɔ. Dee kɛ la kuath support 24/7. Kɛ kui̱ gar ma lɛni cäŋ Kuɔth. Ko mi te nɛy kɛɛl kɔn ɛ cäŋ Kuɔth. Mi tëëkɛ mi lɛ gar ma lɛni dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ la nyoman. Wee jɛn gat kɛɛl kä rɔadɛ. Kä ma lɛni nyɛ pal dɛɛŋ. Ɛn ni mi lat kɛ dhɔr gɔal ko la wakɛ. Kɛ kui̱ gar ma lɛn. Kɛ jiäk i̱ Nyanya Taban kän kɛ da̱k. Rɛy ciɛŋädiɛn kä jiäk i̱ rom ëëdan ëë dɔ̱ŋ ca rom nɛ iluak ko kɛn a wuɔr wɛɛkä jɛn dee jɔk nan. Rom in gɔal lɔ̱ŋ. Dee lar ɣöö dee maar lɔ̱ŋ kɛ ji̱ gɔal ko. Nya jɛ bɛ kiɛr nyɛ wanɛ nyɛ wanɛ nyɛ wanɛ da̱k kɛ ŋän yɛ baŋ wuɔr wëë pul ga̱y da̱k. Kɛ kɔn ji̱ gɔal da̱k dhɔra kuɛn iluak ko mɛn ya bil iluak. A waydä. Kä nɛy kɛ mar a gɔw lɔ̱ŋ kɛ ji̱ gɔal ko dia̱. Ci nɛy wut mi cɔal i̱ Riek Ga̱a̱c Ko. Cä dee lar i̱ lo̱w jɛ kɛ ɣöö ci nɛy maar. Lakin lo̱w ni party dɛ cä lɔ̱ŋ ni puɔ̱ny ri. Thil ŋa̱ Riek kɛ Riek. Kä thil ŋa̱ Riek kɛ gaari. Gaat kɛ tekɛ wi̱i̱da gua̱a̱m. Yɛn kiɛn diaal a la̱t kɛ la wa thi̱n. I don't have problem with that. But kä party cä ni support. Kɛ ɣöö guɛy ɣöö Riek ram dee wec lätdi kä. Cɛ ram dee jäl jɛn kɔran. Niɛŋ kum, niɛŋ kɔm Jɔŋlei cɛ ro̱ŋ kɛ jɛ kɛ jɛ bäl. Ram mi la wali ni kä Katum. Ca dee bä ka̱m ni jɛ kɔm Jɔŋlei. Ɛn puɔ̱ny nɛn kɔm mi te Salva Kiir wi̱i̱dɛ dee riɛ go̱r jɛ. Kɛ guɛydɛ nɔ kɛ mɔ Arab ŋäc Arab kä mɔ gɔ̱a̱r yɛ gɔ̱a̱r. Ca wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋa̱c kɛ dee wec la̱t kɛ ciaŋ ruac, dee wec la̱t kɛ la̱t, dee wec la̱t kɛ buɔ̱m. Ca kɛ dee bä lɔɔth ɛ wut jäŋ mi thim go̱rɛ. Lakin gua̱a̱th duŋ tit mɔ jɛn kua̱t disagree kɛ Riek kɛ jɛ. Ca dee la̱r mi jiɛk wä ŋa̱c di̱t ɛ. But ba la̱r wä kua̱t disagree kɛ jɛ. Nɔmɔ kä party ni ci nɛy rom kɔn Riek thi̱n, ci nɛy rom lo̱ŋ nɛy rɔ thi̱n. But kä cieŋ kɛ kɔn ci cieŋ rɛwdɛ ni lia̱a̱ dɔ̱ŋ luaak, dɔ̱ŋ thɔl luaak. Lia̱a̱ ɛ li̱w ɛ dɔ̱ŋ Riek mɔ ram mi tekɛ buɔ̱m kä Junub. Cɛ gat däman cɛ dee jakä li̱w ɛ dhol dan dhol bum mɛ te nɛy kä Nairobi. Dɔ̱ŋ thil luaak thil ram pär kɛ jɛ. Ɛn ni thok kɛ na ruac kɛ na wi̱c. Ruac kɛ jɛ. Riaw ëë ci riaw kɛ diɔ̱k kɛ dɔ̱ŋ thuat. Ci lɔc nɛn diaal niɛn kɛn ji̱ gɔal kɔ kärɔɔdiɛn da̱a̱k kärɔɔdiɛn tɛkɛ ji̱ kueeri. Kɛ ji̱ kuey dɔ̱ŋ. Cikɛ te kɛɛl. Kä leŋ wä lɛl jɛ ni kumɛ Salva Kiir. Kumɛ Salva Kiir ɛ kumɛ mi kuth ni cieŋ. Ci kumɛ mi tɛk kɛ ram mi tɛk lɔcdɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m cäŋ cɛ kɛ luuth. Tɔ̱rɔ̱ derɛ kän la ɣöö ca Riek ca guɔ̱k kɛ. Kɛ ɣöö dee guiy ɣöö Gatga̱a̱c cɛ wä cuth ni kui̱ mi ci rɔɔdɛ lot. Dee thia̱a̱r ɣöö derɛ nyuur. Mi guiy jɛ ɣöö gua̱a̱m mi ci ro̱ŋ kɛ jɛ derɛ nyuur. Kɛ ɣöö kumɛ mi näk ni nɛ ko näk ni nɛ ti kula buɔ̱m di ji̱ raan. Kui̱ weak ja ji̱ kä very weak. Nɛy ti nɔk dee ilɔ thiec run kä dee gɔɔydu lɔ ŋa̱c kä dee buɔ̱mdu ŋa̱c kɛ ji̱ raan ɣöö bi buɔ̱m ba inaŋ wi̱i̱ kɔam la naŋ ji̱ nɛ ku wi̱i̱ kɔam jɔ. Ci dee wä wi̱i̱ kɔam kärɔadu. Bi dhil wä kɛ buɔ̱m nɛɛni ku. Nɔmɔ mi la ti thi̱n kä wäl ɛmɛ kɛɛliw. Mi ci kɔn ŋäc lɛ wec gua̱a̱r. Ci kɔn lɔ̱ŋ ni rɔɔdan la cieŋ. Kä nɛmɛ thilɛ mi naŋ thuk duëli thi̱n. La nɛɛni nɛy ti kɔn la wa na generalize kɛ thuk duëli. I̱ cieŋa kɛ cieŋa thilɛ cieŋa kɛn cieŋa mi go̱rɛ nɛɛni ni kɔn kɔn diaal. Ɛn ni gua̱a̱th ɛnan dɔ̱ŋ ci kɔn puth thi̱n kɛn cieŋa tɔ̱ tekɛ ciɛ man ti ci puɔt kɛn a kɛn. Ni mëë ci na puɔt cäŋ ëëdan kä köpɛ kɛn ji̱ gɔal kä puɔ̱nykiɛn ka kä tiɛɛr go̱o̱r. Ji̱ gɔal wa kuoth diaal kän kɛ wä America. Ji̱ gɔal ga̱a̱c kuoth diaal kän kɛ wä America. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn i̱ teni kä a köpɛ. Cikɛ puɔt kɛ nɛy tëë kɔn dee dɔ̱ŋ thil i̱ ciɛ manikiɛn tet kɛ nɛmɛ la̱tkɛ. Kɛ ca wei. A jɛn a la go̱o̱r kɛ wee cuanɛ thuk duëli cuanɛ kɛ involve. Kɔn tämɛ nyieny ni ram kɛn däman. Gaar wuɔr wɛɛt in kɔ̱kiɛn. Dee Riek Gai dee support kɛn cakɛ dee jiö cuarɛ Riek Gai support kɛ wee cä disagree kɛ Riek nɔ. A lɔc ran. Mi guiy ran kɛ kɛn ti diaal ti kɛ very easy lɔcdɛ. It's okay. Let it keep going. Kɛ kɔm Salva Kiir. Cɛ nɛy dee pen wee ca nɛy diɛ. Cɛ nɛy dee pen wee ca nɛy dieth kɛɛl. Lakin party ni kɛ gua̱th läni. Ala ciaŋ kä ɣöö kɛ yɛn ji̱ wei. La tëë thi̱n. Kä raan mi tëëkɛ mi lo̱o̱k kä jɛ. Bi kuën jɛ clear. Ciekɛ ŋän. La̱rä jɛ närä ni bäny col ɣöö ka̱n agree, cä disagree kɛ yɛ. Kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ ɣöö cä tetdä dee cuɔ̱ŋ nhial. Ɛ ba ker mi ci närä. Cɛ la̱th ni piny kɛnɛ gaat närä kä diaal. Cɛ kɛ nä ɛ ba yɛ beth kuɔt ca dee la̱t nɔmɔ. Mi ci amɔ ɣöö lät yɛn, it's okay, cɛ kɔn pen cieŋ. But mi wee wä tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ run kui̱ kiɛɛr cuŋä bä bɛ la riɛkdu mi ci wä ji̱ kui̱ kiɛɛr. Okay, nyuuri kɛ nyuuri bi biɛt biɛt wä thilɛ ŋä riɛk kɛ ji̱. Ɛmɛn ŋän bä mi wee wä tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ŋɔ̱ɔ̱ŋ run kui̱ pa̱a̱t kä däm in ta̱thi̱n. Cɛ i̱ bi wä la riɛkda bä nyuur bä biɛt kɛ biɛtda. Nɔmɔ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ dee la dee jiɔ yɛn. Tëëkɛ mi cɔal ruac kɛ mi cɔal ɣöö ca raan kui̱th. Da̱a̱k ni kɛ ti cärkɛ tɔ̱rɔ kɛ ɣöö mi ku kɔn mɛ thap ɛ tämɛ. Ɛ ɣöö mat kɔn ruac kɛnɛ kui̱th. Ŋa̱k cɛ ŋuɛn cu kui̱th. La̱rä jɛ ɣöö ŋa̱k cɛ ruac kɛ ŋuɛn. Tëëkɛ di cɛ la̱t ŋuɛn kui̱th ɛ go̱l. Ɛn ɛ kuëëth mi cup kä personal. Nɛmɛ te kɔn rɛydɛ mi tekɛ confusion. Nɛmɛ te kɔn rɛydɛ ɛ mi däk dhɔran mi ci kɔn guic. Dhɔran däk kɔn kärɔ̱dan ca kɔn bi luäŋ kɛ luäŋ. Puɔ̱nydu ji̱ Riɛk Ga̱a̱y kä ciökdu mɛ nani ci lat ciɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Yɛn nɛy ti cɔal i̱ cieŋ kueth ti. Ti la Ga̱a̱y jiök wan diɛɛŋ. Please i̱ cuarɛ lɔw. Cuarɛ kɛ jakä bikɛ nyuur dhɔrun. Mi cia lia̱a̱ mi cia go̱o̱r kɛn ji̱ wandiɛn kɛn kɛ näni wän. Bikɛ lɛ bä näk kɛ ci lɔ wä dhɔriɛn. Kä mi cia kɛ da̱ŋ ɛn i̱ Nathɛr kä Nathɛr ɛ jɛn rɛɛk in di̱i̱t. Ɛn payam wandiɛn duŋ ti̱i̱t dan ti wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛ cäŋ cia kuɔ däk ɛ lëŋ mi dee kɛ yar. Kä kɛn gaat tɛth lɔcdiɛn kä jɛn wandiɛn payam in tekɛ thi̱n. Ɛ cäŋ cia kuɔ rɛydiɛn kɛ ɣöö ɛn ko̱rɛ tɛɛr kɛ pan. Thiaŋ kɛ wäär kä nyandi̱t kui̱ nyandi̱t kui̱ mi kä mi la cɔal i̱ lil. Ala jɔk burka mal kui̱ mi ko̱rɛ tɛɛr kɛ thi̱n thiaŋ cia stop. I̱ kɛ ɣöö mi cia ku ben wi̱i̱ ɣöö i̱ na ca lɛ nä ɛn i̱ ya ɣɔk pɛ ya gaat nä. Ɛ leŋ wä mi cia bä la̱t ath kɛ yɛn kumɛ ti ci ben wi̱c. Mi wä kɔn ka agekɛ. Mi ci kɔn buɔy guiy kɔn ɛn ɛmɛ te kɔn thi̱nɛ. Ɛmi bi thun ɛ gaat kɔn. Ci raan bi lar i̱ ta̱a̱ kɛ power mi dɔ̱ŋ dee län duɔ̱ɔ̱r kä ŋotdɛ ɛn power mi cia ku ka̱m ji̱ ŋotdɛ li̱w na. Ba li̱w wä kulɛ lɛl min go̱o̱r yɛn ɛ wä ba lɛl. Mi ciɛ ku nööŋ wi̱c in kɔm in kuëëth. Ɛn bi ku liɛ yɛn. Yɛn ɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ nyan diet bia lia̱a̱ mi diet bia jiä. Kɛ yɛn nɛn ɛ ci na dee pɔl lakin ɛ kɔn ɛ gat ɛ nyalɛ ɔ mëë ca ɛ ben na thiaŋ ɔ bär. Ti ca rɔɔdiɛ ruɔ̱ny kɛ ka̱käni kɛnɛ jäpäni ɛ gat ɛ nyalɛ ɔ jarɛ kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛn da̱a̱r ɔ. Tekɛ rɛɛ thiaŋ ci bär cikɛ ben kɛnɛ jäpäni ca rɔɔdiɛ ruɔ̱ny kɛ ka̱käni ca yɛ cur kɛ dup da̱a̱r ɔ. Ca yɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn ben kɛ jɛn kui̱ kööbɛ min tekɛ thi̱n. And then ci tha̱a̱ŋkiɛn ben kɛ kui̱ lil kui̱ mɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn ben kɛ kui̱ nyan diet kɛ dup da̱a̱n diɔ̱k. Ca yɛ kɔn piöth kɛn ca kɛ nä mɛn ji̱ wec kaal. Gat nyalɛ ɔ kɛnɛ wut mɛ cɔl i̱ Riɛk Ga̱a̱y ka rɛɛ. Kä kööbɛ kɛn i̱ wec a kɔc. Yɛn ɛ nakäni in kui̱ nyan diet ɛ wa yɛn ji̱ nyan diet diaal kɛ yɛn ɛ gat ɛ nyalɛ ɔ. Kɛ yɛn ɛ commissioner. Jani commissioner dun kɛ yɛ protect tämɛ. Ani ci ŋuan ni nɛy tëë kɔn dee ci wä toc ti ci riw diɛl wä räni kä Matar Gatguaŋ. Ani kɛ kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ba kɔn lar ɛn tämɛ. Yɛn nɛy tëë yɛn li̱w yɛn a kär ca̱r muɔl i̱ tëë kɛ kum mi bi ti gɔw bä la̱t. Ɛn kum ɛn tämɛ ɣän can kam rɔ patan wa kɔn kuɔny wä rut. Kɔ nyinkun diaal tekɛ te ni kɔ. Liŋ nɛy tin kɔn lätdiɛn kɛ kä nɛɛnɛ ikɛ ni ciaŋ. Tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn ti kun nɛy kɛ lɔ guiy. Ɛŋu kumɛ cäŋ cia kɔ accept wi̱i̱. Ɛŋu a bä wi̱i̱ ŋot ɛ ben inä. Ciek ɛ mi nak ɛ yɛn täämɛ. Wec gua̱a̱n ɛmɛ gueyni thi̱n ɛ gɔaa. Nɛy ti kɔn i̱ ca nä wäärun kui̱ nyan diɛɛt. Jɔw burka mal ɛmɔ ɛ bäni kä ma la cɔal i̱ lil kui̱ mɛ wäk kä wun thilɛ. Ani kɛ nɛ kɔn nɛy ti a nɛy a kɔn nä mɛn ji̱ wec kaal. Kä kumɛ jarɛ ca pal jɛ wec ci na puɔt baaŋ. Thil ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ ba lɛ ben na a ku duɔth in cieŋ kä lɔl ɔ ben thi̱n in kumɛ. Mi wee kumɛ bi lɛ ben puɔt tɛm ni na bi na lɛ wä luny jɔw ci nɛy diaal cɛ kɛ puɔt. Kä ram mi yiey kɛ leny yɛn ji̱ nyan diet te yɛn te nyuurä. What is going to happen this morning? Ani ciɛ lia̱a̱ jiɛn tämɛ ca kɛ pɛy mɛn ni ɛ ɣɔ̱kun. Ɛ ɣɔ̱kun ku yɛn kɛ lɔ wä luɔr kɛ lɛ ŋu. Kä nɛy diaal ka lurä Riɛk Ga̱a̱y na ruac ji̱ wec kɔc gaat ɛ nak kɛ jɔɔdun i̱. Ɣɔ̱kun ɛ naŋ kɛ ni ti kɔn ku la tëk kä yɛ ti ku yɛn kɛ lɔ lɔ cam. Tëë mɔ mi cia wä ku yɛn ɛ tämɛ lɛ ŋu lɛ diɛn ɛ wi̱i̱ raan. Kä yɛn ɛ kɔn ɛ ti däŋ nɛy ni wec Dee nɛy support ni mi jiääk naan dɔ̱ŋ tuɔɔk kä gat wec kɔn mi jiääk tuɔɔk kä gat wec ci nɛy dee support kɛ ji̱ ram la ku support ni mi nhɔwi. Muc ji̱ ram pɛl. Ram mi la ku support ni mi jiääk ram mi ci pɛl mi dak cärkɛ kä cɛ min jiääk naan dɔ̱ŋ tuɔɔk cɛ inɛn. Ɛ jɛ ram mi naan dɔ̱ŋ dee mi ciek ɛn ɛmɔ support. Yɛn tɔ̱nɛ tämɛ yɛn ɛ lurä gat rɔ ga̱a̱c ni riek wä yɛ rɔ̱du introduce lat ikɛ mɛn i̱ kar ku kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ ma ka̱m ji̱ riek riek mɔ bɛ thil mi ŋunɛ bɛ kɛ ɣöö ba bi nɛn ɛ Salva Kiir ɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ cop wi̱c, that's it. Wä run ca kɛ näk kɛn gaat kä nyandit ca ɣɔk ca kɛ pɛy. Ɛ dey mi tekɛ ka̱k ni kɛ ɣöö cikɛ ruac kɛn gaat rɛl ro̱l internet ɛmɛ tämɛ thil mi ba lat kɛ piny. Min go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn ŋa̱ŋa̱c. Bä poth i̱ yɔm mi wa wä thuɔ̱k kɛ ruac kä green tɔl a ci gua̱a̱mɛ ruac thi̱n. Ɛnɔnɔ bä poth. Kɛ ɣöö cä serve kä ca jäk kä ŋa̱n i̱ bakä manan. Tɛɛkɛ ŋa̱c cä lan i̱ luaar. Bia wä nɛn. Ca kɛ näk gaat jɔɔc nyandiɛt rɛy tɔ̱rä min di̱i̱t kapkɛ ni gaat kɛ pa̱ta̱ni. Ca kɛ näk mɛn ji̱ wec kaam. Ca ɣɔ̱k diaal yakɛ pɛy. Ɛnɔ kä kɛn ni nɛy da̱a̱r rɛw ti kɔn in ca näk kɛn la nɛy da̱a̱r rɛw tin kɔn in ci kɛn kɛ näk nɛy tɔ̱ kɛn nɛy tekɛ ka̱kni. Kä ca rɔ̱diɛn moc kɛ jɛn kumɛ nan in dɔ̱ŋ ci tuɔɔk dhɔran kumɛ dɛɛrɛdan. Mi cia wä guic yɛn janikä. No̱ŋ ni wecdan rɔth mi jiääk kɛ ɣöö kɛn nɛy tëë kɔn tëë bä dhɔran kɛ ji̱ tɛɛran ti nyieeny kɛ kɔn cɔal i̱ bär kɛ ɣöö ba wec ba bɛ ka̱m kɛ. A kɛ jiäpni ti la nyieeny kɛ kɔn i̱ wän bäkɛ ba rɛy wecdan kɛɛliw ba kɔn ba ŋa̱c ba wec ba i̱ lut kɛn ba kɔn kɛ bikɛ la bä la kumɛ bikɛ bä te rɛy kɛ ji̱ kumɛ i̱ yɔm wä kɛ wä jiɛɛn ba wä kɔn diaal ba gaat kɔn wä näk ba kɛ naŋ dho̱rikiɛn bi kɔn lo̱ nyuur. Ala wä duun a rot inɔ kɛ wä ci kɔn riɛk ci kɔn inɔ wi̱c a kɔn. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ guic ɛ lɛ ŋut täämɛ. Mi ci kɔn wä guic kɔn ɛnɛ mi nööŋ ni tëëk ɛ däm ci nööŋ ni wä bay nä. Kɛ yɛn ji̱ nyan diet yɛn ɛ thil mi go̱o̱n ɛ bi nɛy lo̱c nyuuth dhɔran tämɛ jɛ lia̱a̱n ɛm ci lo̱c jɛ. Ca wä kun pɛy ca gaat ku lo̱c nä ca kɛ nä mɛn ɛ tëë te wäthni kalɛ. Ɛnɔnɔ ci lɛ ŋuan ɛ nɛy tëë kɔn ɛ dɔ̱ŋ ɛ rɔ̱diɛn ɣɔn cikɛ put toc gua̱mi. Ŋuan kɛn tämɛ kä yɛn nɛy tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ lip yɛn a kɛr car mɔl bia luɔth dho̱ri kun kɛ yɛn jiɛ kumɛ. Kumɛ näk ni nɛy tin kɔn cɔal kɛ rɔ̱diɛn ni nɛɛkɛ min bi nɛy la̱r yɛ bia liŋ agɔaa. Kä kumɛ mi latdɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca lɔw ti kɔn tin dɔ̱ŋ ci puɔ̱t ti wä kui̱ wandiɛŋ tɔ̱rɔ wä kui̱ mi nɛnɛ i̱ ca kɛ go̱r. Jɛn go̱rɛ ni lɔw ciɛ go̱rɛ ni kumɛ ɣa̱c ɣöö. Mi wä kɔn kä agekɛ ɛŋu ci kɔn i̱ thiec ɛn kumɛ? Ɣöö ji̱n go̱o̱ri ni caap tämɛ ciɛ go̱o̱ri ni diec. Kɛ jɛn mi go̱o̱ri diec ɛŋu pen ɛmɔn ɣöö dee kɛ puɔtdɔ dee kɛ wä kui̱ wandiɛn. Ok, kä kɛ män kɔn kän puɔt tin te ciëëni. Kä nyan di̱t kä raan jiɛn dhɔrɛ te raan ciëënɛ. Kän puɔt. What is going to happen now? Ani kɛn dee ni tɔrɔ ca wä käp wakä pɛy mɛn ɣɔkɔ ku dee in tet pɛy ɣɔkɔ. Ɛ naŋdiɛn kä Uganda ciɛ dee ja̱a̱n mi naŋ kä Jubɛ kä ɣɔk mɛ cikɛ cap ti ca rɔ̱diɛn rolɔ. Ti go̱r kɛ ni wä ba cap nɛn kɔ̱kiɛn wä ɣamɔ. Tɔrɔ guɛy ni kɛ. Ti ri̱i̱k kɛ ti bɛy bɛy mi ci kɔn wee guiy kɔn ta̱a̱diɛn bɛy kɛ lɔ̱ŋ. Kɔn in te raar cäŋ lät kɔn bi kɔn li̱w ciɛ man kɔn cikɛ tɛk kɔn patient mi di̱i̱t. Nɛy tin kɔn te wi̱i̱ kɔm ca dhɔran ca däkɛn. Kɛ wec cɛ na däkɛ both. Mi tɛkɛ ram mi ci lar ɣöö tɛkɛ kuän bi nööŋ ram ɔ guɛc kɛ jɛ la UN. Thilɛ ram mi gak mi jiääk ɛn täämɛ kɛ ɣöö mi ci mi jiääk gak la guic jɛ thil gua̱a̱m bi kuän jek thi̱n. Duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛ ɛlɔ̱ŋ ciɛnä, lakin cuɔm ni rɔ̱dan kɛl kɛl, cuanɛ wecdan däk kɛ lɛp. Wec mɛ däk kɔn ɛn tämɛ jɛn wecdan. Kɔn bi kɔn jal ala kuany kɛ wut. Kɛ wec mi ci na jiɛn thi̱n la cärɛ mi bi na luny jɔw bat ba ciaŋ wec mi ba ŋi̱i̱c ni ɛn ka kumɛ mɛ dan la cärɛ mi bi na dial oth. Kɔn tämɛ jɛn ɣän wa mi lat kɛ ni la marɛ ni kɛ. Kä mɛ bä lar kɔn kɔn in te raar tämɛ lɛn in tëëkdan lɛn jɛl ɛ guiy. Kɔn dak ciɛ man kɔn täm cɛ thik guut. Kä bɛ kɔn jakä can kɔn diaal mɛ niɛn kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ nak nan kɛ riɛk. Kɛ ɣöö wec bi kɔn lɛ lo̱cni, wec ku kɔn la car i̱ ciaŋ kɔn nɛnɛ mi ci gaatku lät kä duɔ̱ɔ̱r. Tomorrow dɔ̱ŋ te ti lɛ lo̱c wi̱i̱ kɛ jɛn ɛmɔ. Lätni ni gaatku kä duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛnan ɛ dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Bi tin kɔn i̱ ci Kuoth kɛ ka̱m ji̱ bikɛ gɔw. Bi tin kɔn i̱ ci duundiɛn i̱ cikɛ naŋ, cɛ kɛ naŋ bikɛ wä. That's it, kɛ ɣöö Kuoth mi daap kɛ kɛ gat la tëë ti kämi ji̱ kɛ ti bɛ naŋ, it's okay. It's not a big deal. Min la̱rä kɔn ɛ jɛn tëëk nɛm ci kɔn ɛ nɛnɛ ci thiek guur canɛ jɛ ɣɔn. Kɛ dee wec derɛ gɔaa derɛ ci ri wec nɛni kɔ̱kiɛn dee kɔn pa̱a̱r kɛ community ni dee kɔ̱kiɛn cieŋ dee tekɛ ca pɛn ji̱ kumɛ. Thilɛ kumɛ ku ca protect. Kumɛ nɛmɛ kumɛ lo̱w ni ca. Latkɛ ni mi naan ɛ dɔ̱ŋ ci Salva Kiir ɛ lar. Mi wec wä lar wä bɛ nyaadɛ bɛ nööŋ wi̱i̱ kɔam bɛ gatdɛ bɛ nööŋ wi̱i̱ kɔam bi family business bɛ lät. Ba ji̱ gɔal Salva Kiir ba kɛ support bi ram mi la dɔŋ wi̱i̱ kɔam bɛ li̱w ni thi̱n ba ŋa̱k ni ɔ kuëc. Jɛn bi kɔn ti thi̱n. Jɛn go̱o̱r kɛ ca i̱ go̱o̱r wä bɛ tekɛ ram mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee wec lɛ bɛ la̱t kɛ ŋuɔ̱t. Go̱o̱r kɛ ni in tëë abuse mɛ te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö mɔ pen yɛ wä ba woc yɛ kula gɔ̱a̱rɛ lɔ̱ŋ in Salva Kiir yɛ leny dɛ kɛ nɛy diaal kɛ ɣöö kukɛ la wun nandi. Ti dee lar ɣöö nɛnɛ ti la gɔ̱a̱r kualɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ no̱o̱ŋ raan ni jɔw Salva Kiir. Thilɛ wä bi Salva Kiir jiɛ ji̱n bi lɛ ben piny ŋän ba lɔ ɣɔn. Tämɛ wec däk ɛ wä ni jɛn kɛ mi däk ɛ muɔɔr, wä ni jɛn kɛ mi däk ɛ muɔɔr, I need to try my best ɛ wä ba lɔ wä try. Thilɛ ram mi la riet mi cär kɛ riet mɔ. Nɛy diaal i̱ kɛn i̱ Salva Kiir tini wi̱i̱ kɔam mi banɛ support ni jɛ. Kä nɔmɔ jɛn lo̱ŋ nɛy ni puɔ̱ny ni kɔn i̱ ruac ti. Mi tɛɛkɛ ram mi jiɛɛr rɔɔdɛ cäŋ gat jäŋä mi lar jɛ wä bä regime mɛ cɔal regime Salva Kiir ɛ ba woc. Ɛnɔ bi lɛ ben regime bi ca ben ŋa̱c bɛ ŋa̱c wec Junub Sudan ɛ wecdan. Wec cɛ kɔan Salva Kiir kuɛ ilɛ go̱r wä kɛn in te rɛydɛ kɛ ca boy bi lɛ wä nööŋ tomorrow. Ɛ kɛ thuk kɛn diaal kulu ɛ kɛ nakɛ. Kɛ ɣöö thil ram bi lɛ wä lar ɣöö ji̱n Salva Kiir ɛŋu dee wec wä kɔakɛ family du kä ruaadu kä wec ɛ wec Junub kɛɛliw. Jɛn ɛn go̱o̱r Salva Kiir ɛ thil mi dɔ̱diɛn. Mi tëëkɛ ram mi ci rɔɔdɛ jiɛc mi lar jɛ ɣöö ɛn regime Salva Kiir ɛ ɣän ɛ ba woc. Bä lɛ bä ɣɔn kɛ wec ɛnan dɔ̱ŋ la lat kɛ kumɛ. Ciɛ ma̱a̱rɛ ca kɔ cɛ dee lo̱k kɛn kɔn ɛ diaal ti. Dee nɛ support ram ɔ. Ram mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ ɣän i̱ bä support ni Salva Kiir i̱ ji̱ raan dee kuŋä lɔ guɔ̱ɔ̱r i̱ kɛ ya kɔn daap kɛɛl. I̱ bi duun ɛ kulɛ wä jakä gɔaa mi wee tek mi tɔɔt mi ka̱m kɛ ŋä mi cam mi bä cuɔ wä cam kɔn ɛ gaatkä. Ɛnɔnɔ bä macakɛl i̱ gaat kɛn diaal cuɔ wä ɣeel lukɛ jɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n mi naan dɔ̱ŋ kuŋä lɛ support. Lakin ram mɔ jɛ ram mi lo̱ŋ nɛy ni puɔ̱nydɛ kɛ guic nɛy ɛn wec ca bä la̱t kɛ family nɛ. Wec ba la̱t kɛ community. Wec ba la̱t kɛ gaat wec. Jɛn carɛ naan dɔ̱ŋ te nɛy thi̱n ɛn ɛmɔ. Bia tɛm mal in diaal Kuoth malä yɛ puɔthä. Ɛn a bye bye for now. Jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Ba bɛ lar yɛ kä green tɔ la yio̱w. Kä bä nɛy diaal ɛn kɔn ɛ dɔ̱ŋ ci yiëëkiɛn jiɛɛn. Kɛ ko̱r ba kä mi naan kiɛ kɛ ko̱r wa̱a̱ thiaŋ kä yɛ. Ba yɛ jiö my condolence. Thilɛ mi ba lɛl jɛn ɣöö ji̱ raan mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛɛni kä bi wee dhɔɔt jɛ tëëk mi ŋäc wi̱i̱ mi bi ben. Cärɛ ni kɛ liɛpdan kɛ dhaar ci thil ci wut ɛmɛ cuali Ŋundɛ Ŋalar. Ɛn ɣöö ba liɛthdɛ kɛp i̱ ba liɛthdɛ kɛp i̱ banɛ dhaar kulɛ wä tuɛɛr. Jɛn ji̱n ram mi cärkɛ ram ɔ. Gua̱a̱ni ɣöö bi rɔɔdu put, bi rɔɔdu woc, bi rɔɔdu naan. Mi dual. Bi wä lɔɔk ciek ɛ tuc tuc bi Kuoth gua̱a̱ bi tëë thi̱n bɛ lɛ wä lar. Then ɣöö bi wee bä cieŋ lɔ̱k Kuɔth thi̱n. Cieŋ mi ku kua̱l ɛ la ni ɣöö ba nɛn ni ji̱ cieŋ. Kuäärɛ kua la kuany kɛ nɛɛkɛ. Mi muɔc kɛ na kɛ state ni wä ba wee Upper Nile State i̱ Jonglei State. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ɣöö kɛn state ni tɔ̱rɔ̱. Kɛ ti tekɛ ji̱kiɛn ti la caap ti la ji̱ wei. Ti bi kuäär kɛ kulɛ ben protect. Ɛ jɛn meaning kuäär ɛn ɛmɔ thilɛ kuäär mi la lar i̱ jɛ ɣöö mi ji̱n lo̱w kuäär. Ɛ ji̱n lo̱w ŋä bä inä ka̱n ɛmɛ nɛ. Kuäär la nyothɛ ni lätkɛ ba kulɛ nhɔk kɛ tin cɛ lat. Ɛ jɛn kuäär ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Thilɛ kuäär mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ci ŋä nhɔk bä inä. Ɛn ɛmɔ bumɛ mäth. Bi green tɔ la cop bɛ pɛ wanä ɛn Kuoth malä yɛ puɔth. Bye bye for now.